Saya sampai ke sini karena ngikutin petunjuk peta ini, Pak. Peta? Iya. Peta apaan? Ini peta ini, Pak. 1, 2, 3, 4, 5. Akhirnya aku bakalan jadi orang kaya deh. Satu, dua, ya, tiga. Yang gambar tengkorak ini artinya tempat harta karun. Berarti di bawah ini. Woi, pade kemari, Rakadut udah nongol lagi. Woi, buruan nonton, rame-rame biar pade pi. Ajak nonton cang encingnya babe, semuanya rame-rame. Kelar nonton jangan lupa di subscribe biar dapat berkahnya. Bekasi, Bekasi, Bekasi. Ayo komandan, sini ikut senam pagi bareng Kinar yuk. Tapi kalau petunjuk di sini mah ini mah dekat sini. Belok kiri apa kanan ya? Ini kanan deh. Itu ada aki-aki tuh. Pasti aki-aki itu kayaknya sesepuh di sini deh kayaknya. Mending gua tanyain deh. Permisi Pak. Iya. Ada apa ya, Dek? Saya numpang tanya, apa benar di sini tuh Kampung Sumur Binong? Oh bener, ini Kampung Sumur Binong. Lah, si Ade mau cari siapa emangnya? Saya sih nggak cari siapa-siapa Pak. Saya sampai ke sini karena ngikutin petunjuk peta ini Pak. Peta? Iya. Peta apaan? Iya Pak, kira-kira Bapak tahu nggak petunjuk ke arah peta ini Pak? Waduh, kalau saya sih nggak paham tuh baca peta. Tapi ada yang bisa baca peta itu, yaitu Komandan Sada. Komandan Sada, dia tentara Pak? Iya, dia tentara di kampung ini. Kira-kira Bapak bisa temuin saya nggak sama Komandan Sadanya? Nah, begini Dek. Nah. Dari sini, ya? Nanti Ade jalan lurus ke sana tuh. Oke. Lurus, biasanya di sana banyak penduduk. Nah, Komandan Sada itu tugasnya di sana. Oh, di sana aja kali ya? Oke, Bapak terima kasih ya. Saya langsung ke sana dulu. Iya. Komandan Sada ya. Iya, silakan. Terima kasih Pak. Iya. Dari itu ya. Numpang tanya tadi ya. Numpang tanya ya. Lai, ayo dong Lai. Kagak, kalau nggak bisa belajar kan gitu. Aku sih yes. Roll, next ya. Gimana Dan? Hah? Kalau udah habis olahraga, badan jadi seger kan? Nih. Oh, lihat ya kan? Iya. Tapi itu gua kagak kuat. Yeay, payah. Tebang baru senam segitu udah kagak kuat. Bukan senamnya yang nggak kuat. Lah terus kagak kuat ngapa? Ininya yang nggak kuat. Goyang dari tadi. Lagi, tadi bukannya diikat pakai kawat bengrat. Buset, lah bisa gelenger itu bocah. Paling kayak olam. Dan ngomong-ngomong, itu si Kinar. Buset Dan, bisa putih begitu ya? Bodinya coy. Ngapa? Gua lemes tadi pas dulu. Wah, lemes banget. Itu kalau ibaratnya gitar, wah, itu gitar Spanyol. Oh, yang begini. Iya. Gua kalau punya bini, itu gua jangan nggak kasih keluar, gua keremin di kamar. Lah, modar anak orang dikeremin di kamar. Gua empanin. Wah, si Kinar tadi matanya udah larak lirik banget ke gue, dah, lo udah bisik-bisik. Iya namanya. Oh ngasih kode? Dah. Kagak percaya pisan. Lu AA di mana? Dah, lu nya kagak denger. Orang susahnya emang pendengarannya kurang, makan kurang. Giliran perempuan mengagul mulu, malu Dan sama umur. Kasih kesempatan sama yang muda. Umur kakek dari jaminan, wajah. Wajah pas-pasan aja belagu. Udah kita duduk di sana aja, ya. Kita istirahat ya. Oh, iya. Capek. Bersihin dulu. Iya. Manja buat teman-teman. Silakan. Ilalah Kinar. Bikin gua mabok kepala. Iya ya Dan. Bisa bening begitu perempuan ya. Aduh, itu lahiran apa itu bocah ya montok banget. Kayaknya dia mah orang kaya sih ya. Hah, orang kaya? Iya. Itu bening. Walah bodinya segala macam. Kuman banget. Ini ngomong-ngomong tadi gue kan kita lewat dari sono nih. Ya. Ini ngomong-ngomong warga pada demam pohonan nih. Ini kira-kira pohon apa sih yang kira-kira mahal itu ya? Warga lagi demam pohonan? Iya. Gampang Komandan. Kalau pohonan yang mahal, pohon jambu kalau sekarang mah. Pohon jambu? Lah iya pohon jambu. Jambu bola apa jambu kunyuk? Jambu apa itu namanya? Jambu kunyuk. Jambu monyet. Buset. Monyetnya jangan gua komandan. Lu kalau sopan. Gua berhentiin lo. Iya maksud saya pohon jambu komandan monyet gitu. Ya Allah. Jambu monyet, jangan ada komandannya. Iya. Nah, kalau komandannya ini. Iya, jadi kalau komandan monyet. Iya, jadi komandan monyet ya. Lah, maksud saya pohon jambu monyet itu mahal, komandan. Waduh, jambu monyet itu mahal. Mahal. Ah, lu kata siapa? Gua noh kalau jambu monyet mahal di rumah banyak banget. Iya. Kemarin gua tebangin buat empan kambing. Lah, Coba itu. Ye, yang mahal itu pohon jambu monyet yang udah jadi bisa 5 juta, Komandan. Pohon jambunya doang 5 juta. 5 juta. Oh, udah jadi bonsai. Bonsai. Lah, terus ya, laku 5 juta dari mana? Coba jambu apaan? Udah jadi. Iya, jadi pohon jambu. Jadi kusen. Jambu kusen orang-orang mau tahu atuh. Kalau udah kusen udah mahal. Lah lagi komandan segala Masalah aja. segala pohonan diributin. Tak kusen satu pintu aja mahal banget. Ya, apalagi yang kusen itu yang gendong. Orang yang masang kusen kita yang gendong-gendong. Jadi berat amat sih. Nah, Ya bingung. Kagak ada kopi-kopi aja di sini mah. Ini hari ini kita objek kan susah, sepi. Mendingan kita ke warung kayak kemana kek? Apa lu tahu tadi kita ke warung? Lah kita baru nyampe aja udah buru-buru nutup. Iya, orang komandan ngutang mulu sih. Ya kan gara-gara lu. Dikit-dikit ngopi, dikit-dikit ngopi. Terus aja saya terus yang disalahin. Lah, ngaku komandan mana ada yang namanya utang. Komandan yang paling nih, "Pok, kopi." Ntar kalau ketemu impas begitu doang. Itu utang-utang juga. Elah, ada kentut lah ya. Tapi kan lo semenjak ikut komandan, wah, wajah lingsip. Oh iya badan dong. gemuk. Iya dong. Pikiran kagak ada, ya kan? Iya dong. Kan semuanya dijamin sama komandan saya. Lah, iya. Kalau ngopi mah enak ini, Dan. Iya. Kopinya nggak ada. Aduh, payah. Permisi, Pak. Apa Bapak berdua kenal sama Komandan Sada? Nanyain Komandan Sada. Kasih tahu, Dan. Saya Komandan Sada. Kenapa nih? Kayaknya ngeledek nih. Saya nggak ngeledek, Pak. Saya pikir Komandan Sada itu tentara. Waduh. Ini tentara, Bang. Kita berdua ini adalah dari pertahanan sipil. Wow, cakep kan anak buah saya? Anak cabang dari Menteri Pertahanan. Oh. Yang ditugaskan dari atasan buat menjaga di kampung ini. Jangan macem-macem, saudara. Tuh, anak saya, anak buah saya mantap kan? Sabar, Komandan, sabar. Hati-hati kalau bicara. Sabar, kan saya nggak tahu. Ya terus ada apa ini? Ada apa? Ini, tapi sebelumnya saya kenalan dulu dong. Ih, boleh. Saya Eko. Saya kesini itu nyari sesuatu. Peta harta karun. Hah? Harta karun? Iya. Wah, bisa kaya kita, Komandan. Wah, bisa kawin lagi. Kalau saya lihat dari petunjuk petanya sih, kayaknya di kampung sini. Coba. Nah, dulu. Tapi Bapak berdua bisa nunjukin nggak sih? Bisa baca peta ini nggak? Ah, sini. Oh. Hah? Coba lihat. Komandan bisa? Wah, nggak bisa. Wah, ini peta ini bukan sembarang peta. Terus? Ini peta zaman kerajaan kuno. Waduh, Komandan tahu aja ya? Wah, Komandan. Tuh, lihat. Ah, saya nggak begitu paham. Ah, kirain ngerti. Ya, jadi yang benar yang mana? Nih ya, kalau dilihat dari skala dan garis lintang khatulistiwa, ini letak lokasi harta karunnya kagak jauh dari tempat ini. Wow. Wah, hebat punya anak gua. Bagus, mantap. Berarti kita bisa ke sana dong. Oh bisa. Ayo gimana? Sekarang? Ntar dulu. Jangan sebentar, ntar dulu. Kalau misalkan ini beneran harta karun, kemudian hartanya dapat ditemukan, bagian kita berapa? Iya nggak, Dan? Itu pintar. Nah. Komandan, kalau soal itu mah tenang. Saya bagi. Oh, bener ya? Bener. Apalagi buat komandan. Kita bagi tiga. Boleh. Iya dong, kita kan bertiga. Dulu, jangan bagi-bagi. Ntar kalau kita dibagi sedikit. Ayo. Udah tenang. Ini kayaknya peta harta karun ini gede. Pokoknya begini, Dan. Iya. Kalau menurut saya, kita samperin aja dulu. Oh iya. Kalau bener terbukti ada harta karunnya, baru kita hitung-hitung masalah pembagian. Iya kan? Oh. Ayo, kalau kita dapat harta karun, oh no, ngandung cewek yang tadi. Pikiran. Kita lancungin lagi. Ayo. Bang Eko ikut saya. Siap. Karena yang tahu saya. Oke, siap. Ayo Dan. Ayo. Ayo, Komandan. Ah, jangan dulu. Saya belakang. Ya. Iya dong. Waduh, kaya, kaya, kita kaya, kita kaya. Pandang kelip bintang menjauh di sana. Aku dengar melodi Nah, itu dia. cinta Hei, Nar, yang Kinar. menggema. Ah, Ki, ayo naon sih, Ki? Kebetulan ya kamu ada di rumah nih. Aki Naon, Ki? lagi butuh bantuan kamu. Bantuan. Aki pengen belajar senamnya sama Kinarnya. Ih, Ya elah kamu mah ada yang kagak. Masa aki-aki disuruh senam? atuh ngapain atuh, Ki? Ih, Nih, Aki punya berita penting Kinar. naon, Ki? Di kampung kita nih ada anak muda baru datang. Anak muda. Ih, si Aki mah meni pasti meni datang ke Kinar teh pasti mau jodohin si Kinar kan nih. Aduh, kamu mau udah halu lagi. Persoalannya gini Nar nih. Tuh anak muda bawa peta harta karun. Harta karun, Ki. Anak bener lah, Ki. Ih, Serius, ini berita yang benar, penting. Kinar mau bantu Aki nggak? Apa dulu, Ki? Kinar mau bantu Aki nggak ngambil peta harta karun itu? Nih sekarang anak muda itu lagi jalan sama Pak Hansip. Mau sih, cuma nanti kalau ketahuan gimana, Ki? Kinar mau kaya nggak? Mau sih, punya duit banyak ya, Ki. Terus tugas Kinar apa, Ki? Tugas Kinar cuma gampang. Tuh Bang Hansip kan lagi senang sama Kinar tuh. Lah ambil tuh petanya, minta sama si Hansip. Kasih ke Aki. Si Aki mah tahu pisan. Ih, atuh di kampung ini mah yang cantik cuman Kinar kan. Atuh iya pasti si Hansip mah suka sama si Kinar. Iya. Nah, jadi Kinar mau nggak bantu Aki? Mau ya? Deh. Ya udah deh, Kinar bantu Aki. Nanti kalau kita dapat tuh peta harta karun kita dapat, kita bisa kaya berdua. Tapi bener ya, Ki. Nggak bohong wae. Iya, pokoknya kalau harta itu dapat, Kinar Aki ajak deh belanja di mall. Nanti kita bisa shopping bareng ya, Ki ya. Ih. Bisa beli mobil, Iya, Ki. bisa beli rumah. Ki, iya. Ya udah deh, Kinar bantuin Aki deh. Mau kan, Kinar? Deh, mau. Iya, yes. Dapat nih gua harta karun nih. Nah, menurut peta ini, kita mundur 8 langkah. Berarti ngadepnya ngadep sono. Mundur ke belakang. Iya, ngadep sono. Itu. Mana sih? Oh. Tuh. Mana sih? Ya. Mundur 8 langkah. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah. Ke samping kiri 5 langkah. 1, 2, 3, 4, 5. 5, udah nih. Udah. Jongkok. Aduh. Ini mau ngapain sih, Pan sih? Ini ikutin aja. Mau dapat harta kagak? Sip. Lu ngerjain komandan. Terus lompat ke depan 5 kali. Lompat sih. Jadi kita kodok aja. Mau dapat harta kagak? Hah, udah, ikutin aja, udah ikutin. Udah ikutin aja demi harta karun. Hah? Tuh, 2, 3, 4, 5. Angsip lo ngerjain gua, Angsip. Aduh. Gua komandan. Sekarang saya sebagai komandan pimpinan dalam pencarian harta karun ini. Aduh. Ini mau harta kagak sih? Mau. Aduh. Salam hormat untuk tuanku.